די גמרא דף ל' ו' עמוד א', תנו רבנן, פיר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען החודש זכות ספאנסערס רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, לעילוי נשמת זיין שווער ר' דוד, ר' משה בן ר' דוד, אדער ר' דוד בן ר' משה, כ'בין נישט זיכער, ר' משה בן ר' דוד, אין קזעלניק דאכט זיך מיר, right? משה בן ר' דוד, ווי האט ער געהייסן? משה קזעלניק. און לעילוי נשמת ר' קלמן ענגלבערג, לעילוי נשמת זיין טאטע ר' פנחס בן ר' יעקב דוד עליו השלום וואס איז אזוי proud אז ער קומט דא אליינס לערנען. זיכער הנאה דערפון, לאמיר גיין. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, השוחט, איינער שעכט א בהמה, והתיז דם על הדלעת, בשעת די שחיטה האט זיך געשפריצט בלוט אויף די melon וואס איז געווען דארטן אויף די זייט, רבי אומר הוכשר, ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה דורך די בלוט, רבי חייא אומר א אינטערעסאנטע לשון, תולין, ס'איז נישט קלאר, ס'איז א ספק, מ'וועט זען וואס די ספק איז געווען, but it's אין limbo, מ'ווייסט נאכנישט וואס די הלכה איז. אמר רבי אושעיא, מאחר שרבי אומר הוכשר, רבי האלט אז ס'איז הוכשר לקבל טומאה, רבי חייא אומר תולין אז ס'איז א ספק, ל' ו' עמוד א', דריי שורות פון אויבן, איז אנו על מי נסמוך, ווי וועם גייען אונז פסק'נען אזוי ווי רבי אדער אזוי ווי רבי חייא? זאגט די גמרא, האט ער געזאגט, האט רבי אושעיא געזאגט, בואי ונסמוך על דברי רבי שמעון, which backs up רבי חייא, שהיה רבי שמעון אומר אז שחיטה מכשירת, אז די שחיטה אליינס איז שוין מכשיר לקבל טומאה ולא דם, נישט די דם של שחיטה. קומט אויס אז רבי וואס זאגט אז די דם פון די שחיטה, פון די אנהייב שחיטה איז שוין מכשיר לקבל טומאה, איז א דעת יחיד against רבי חייא און רבי שמעון, ממילא די יחיד against די רבים גייען מיר פסק'נען אזוי ווי רבי חייא. אמר רב פפא, הכל, סיי רבי סיי רבי חייא זענען מודים, היכא דאית ליה דם מתחילה ועד סוף, אז אויב די בלוט פון די שחיטה ליגט דארטן אויף די melon פון אנהייב שחיטה ביזן סוף, מען האט עס קיינמאל נישט גע clean ט, כולי עלמא לא פליגי, דמכשיר ס'איז זיכער מכשיר די melon צו ווערן לקבל טומאה, ווייל יעדער איינער האלט אז די דם שחיטה איז מכשיר לקבל טומאה. כי פליגי, ווען דען איז די מחלוקת? בנתקנח הדם בין סימן לסימן, צווישן שעכטן איין סימן און שעכטן די צווייטע, האט איינער עס געגעבן א וויש אפ, און ממילא ביי די גמר פון די שחיטה איז עס שוין געווען clean. און וואס איז די מחלוקת? רבי סבר ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף, any צייט פון אנהייב שעכטן ביזן סוף הייסט שחיטה, והאי די בלוט וואס איז דארט געווען אנהייב שחיטה, דם שחיטה היא, ממילא איז עס מכשיר לקבל טומאה דעם melon, רבי חייא סבר אינה לשחיטה אלא בסוף, נאר צום סוף הייסט עס א שחיטה, קומט אויס איינמאל דו האסט עס אויסגע clean ט, והאי, פאר די גמר השחיטה איז עס האט נישט געהייסן קיין דם שחיטה, עס איז געווען regular בלוט, דם מכה היא איז סתם דם מכה, און ממילא איז נישט מכשיר לקבל טומאה, פאר דעם האלט רבי חייא דער דלעת ווערט נישט מכשיר לקבל טומאה. איי מאי תולין, וואס מיינט ער איז נישט קלאר, עס sound דא זייער קלאר אז ער זאגט אז ס'איז ריין, וואס הייסט ער געווען דאס, וואס איז געווען די ספק, נאר תולין הדבר עד גמר השחיטה, ס'גייט זיך ווענדן טאמער ס'איז דאך געווען ביזן סוף אדער נישט. אי איתא ליה דם, טאמער די בלוט איז אויף די melon ביי די סוף פון די בסוף השחיטה, מכשיר איז מכשיר לקבל טומאה, דעמאלטס ווערט ווערט קלאר אז ס'איז געווען דם שחיטה. ואי לא, טאמער מ'האט עס אפגעווישט, לא מכשיר גייט עס נישט מכשיר לקבל טומאה זיין, ווייל ס'איז נישט דא געווען, ס'הייסט נישט קיין דם שחיטה, ס'הייסט דם דם מכה, which איז נישט מכשיר לקבל טומאה. איי מאי בואי ונסמוך על דברי ר' שמעון, לכאורה ר' שמעון רעדט בכלל נישט אזוי ווי ר' חייא אראל, לר' שמעון די דם השחיטה לא מכשיר בכלל, nothing, אזוי ווי ר' אושעיא אליינס האט געזאגט בשם ר' שמעון נעכטן, קומט אויס אפילו אויב די בלוט איז געווען אויף די melon בשעת די גמר השחיטה ווערט די דלעת נישט מוכשר בכך, אלא מאי לר' חייא מכשיר, לויט ר' חייא איז דם שחיטה יא מכשיר לקבל טומאה, נאר ביי די פאל ווי מ'האט עס גע clean ט פאר די גמר השחיטה דעמאלס האלט ר' חייא די דם איז נישט מכשיר, קומט אויס ר' חייא און ר' שמעון דינגען זיך בעצם טאמער ס'איז מכשיר לקבל טומאה אדער נישט. so וויאזוי קען רבי אושעיא זאגן אזוי ווי רבי חייא אויפן backing פון רבי שמעון? אויף דעם איז די ענטפער, בנתקנח מיהא אשוי להדדי. There's one common denominator ביי ביידע, אז אויב מ'האט עס אפגעווישט צווישן די צוויי סימנים, איז רבי חייא מיט רבי שמעון ביידע מודה אז ס'איז clean. נאר וואס even though זיי האבן א מחלוקת. נאר מר סבר, מר לא מכשיר, רבי שמעון איז נישט מכשיר די דלעת ווייל ער האלט אז דם שחיטה איז נישט מכשיר, פאר אנדערע reasons. און מר רב חייא לא מכשיר די דלעת ווייל מ'האט עס גע clean ט פאר די גמר השחיטה. מה שאין כן רבי האלט די דלעת איז טאקע מכשיר לקבל טומאה פון די בלוט וואס מ'האט אפגעווישט. so רבי האלט ס'איז טמא, ס'איז מכשיר לקבל טומאה די אנדערע צוויי האלטן נישט. קומט אויס, הוה ליה רבי חד וואס האלט עס איז מכשיר לקבל טומאה, ואין דבריו של אחד במקום שניים, רב חייא מיט רב שמעון וואס האלטן אז ס'איז נישט מכשיר לקבל טומאה. זעהן מיר דא א אינטערסאנטע יסוד. די הלכה ווערט גע'פסק'נט, ס'איז גע base ט אויף צוויי אנדערע שיטות, against א יחיד, even though די צוויי שיטות האבן נישט קיין שייכות, זיי זענען בכלל נישט similar איינס צום צווייטן. דער איז א common denominator צווישן די צוויי, מיט איין זאך, איין point האלטן זיי די זעלבע, גייט מען פסק'נען כנגד די רוב, קעגן אפילו רבי. Now, דאס איז א אינטערעסאנטע מהלך אין יסודי און גדרי הפסק, אז אפילו מצרף צו זיין צוויי אנדערע שיטות, מיקל צו זיין combined, עט מען עס נוצן. רבי דוד שמיל האט געזאגט אז איינער האט אים געפרעגט א שאלה, די גויטע האט געמאכט scrambled eggs אין די Betty Crocker, now, אן קיין פעפער, אן קיין וואסער. ווייל די פראבלעם מיט דעם איז, היות ס'האט נישט אריינגעלייגט דארטן קיין משקה צווישן די איי און די כלי, ווערט עס אסור אלס בישול עכו"ם, עד כדי כך אז ס'דארף האבן full fledged גליען, מ'דארף עס רויט מאכן. פארוואס? ווייל וואס? She plugged in, כ'זאג אז זי האט עס געטון. פארוואס? ווייל ס'ווערט נישט איינגעזאפט דורך בישול. טאמער ס'דא וואסער אדער fluid, קענסטו עס רופן בישול, קען מען עס כשר'ן. אבער היות ס'איז צליה אויף די grill אליינס, קען מען נישט כשר'ן נאר דורך גליען, ליבון גמור, נישט דורך הגעלה. נאר אבער דרך אגב, סתם עס איז כדאי צו וויסן, איינער וואס האט א גויטע וואס דרייט זיך אין די kitchen זאל מען וויסן, זיי זענען עלול צו מטריף זיין, צו מאכן די גאנצע kitchen טרייף, אן קיין שלעכטע מחשבה, נישט ווייל זי וויל דיך אפטון, נאר אן קיין טראכטן. איינער האט מיר געזאגט אז ער איז געווען געווען אין שטוב, די ווייב איז נישט געווען אינדערהיים, ער איז געווען דארט מיט זיין טאכטער, און ער האט געגעבן eggplant parmesan פאר די גויטע צו עסן. Without thinking, without a blink of an eye איז זי שוין געווען אויפן וועג צו די פליישיגע microwave. נישט זי האט געוואלט דא עפעס טון שלעכטס, מען האט געגעבן קאלטע eggplant parmesan, זי גייט עס אנווארמען. New construction, יעדע microwave ווערט גענוצט פאר אלע ארבעט. מען כאפט יא אבער ס'איז זאכן וואס ס'בלייבט clean, ס'נישטא קיין זכר. און די לעצטע second האט ער געכאפט און ער האט עס געסטאפט, אבער ס'איז נישטא קיין עצה וואס צו טון נאכדעם. איר מעסט אויף. זעלבע זאך מיט אלע appliances וואס מ'קויפט ביי Amazon. געב נישט קיין עסן וואס מ'דארף אנווארעמען, מ'דארף געבן צו עסן די גויטע, but איך מיין זעלבע זאך מיט אלע appliances וואס מ'קויפט אויף Amazon. מ'מעג אנטון אין די ניין טעג קליידער וואס מ'קויפט אויף Amazon ווייל אלע אידן האבן שוין אנגעטרייט. ער זאגט אז מ'מעג קויפן עסן פון א, מ'מעג קויפן קליידער פון Amazon אפילו אין די ניין טעג, ווייל אלע פון זיי זענען שוין געקויפט געווארן דורך אידן פריער. I don't know. על כל פנים, צוריק צו די שאלה וועגן די Betty Crocker, ווייל שוין גיין, אז מ'דארף, ס'דארף האבן, ס'דארף האבן א full fledged ליבון, מ'דארף עס גליען, ווייל ביי Betty Crocker איז נישט שייך צו גליען די Betty Crocker, you gonna do that, ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר. די איינציגסטע זאך וואס מ'קען טון, איז מ'זאל אנפילן די bottom מיט וואסער, let it bubble through, דריי עס איבער and bubble through the top, און מיט דעם עט עס עסטו עפעס אויפטון. ווייל די מעשה האט א פסק א דיין געפסקנט, איינער פון די גרויסע דיינים אין בארא פארק געזאגט אז מ'קען עס דאך כשר'ן אויף דעם אופן, flipping back and forth, even אויב בדרך כלל וואלט געדארפט האבן ליבון, ס'העלפט נישט קיין הגעלה ביי א פאל ווען מ'דארף האבן ליבון, אבער ער גייט צוזאמלייגן צוויי שיטות, אנדערע שיטות, צוצוקומען צו דער קולא. דער איין שיטה וואס האלט אז די. טאמער ס'האט וואסער איז considered בישול. טאמער ס'האט וואסער איז considered בישול, איז הגעלה גענוג, איז כשר'ן גענוג. היות ס'איז נישט געווען קיין וואסער, איז considered געבראטן צליה. אייער איז נישט liquid? ניין. ס'איז די מאכל אליינס. מ'רעדט עפעס חוץ פון די מאכל. Oil? צו ס'הייסט א חלק פון די מאכל. אויב מ'האט נישט, אויב האסט גארנישט געלייגט אינעווייניג האסטו א פראבלעם. So זאגט ער אזוי, ס'דא צוויי שיטות, צוויי אינטערעסאנטע שיטות. ס'דא א שיטה וואס האלט אז די גאנצע פראבלעם פון בישול עכו"ם איז נאר אין די גוי'ס הויז. דער גוי אין דיין הויז קען נישט מאכן קיין בישול עכו"ם. One קולא. נאך א קולא, ס'דא א שיטה וואס האלט אז בישול עכו"ם אסר'ט נישט די כלי. אסר'ט די עסן און נישט די כלי. אבער אמת איז פסק'נט נישט, אבער באמת פסק'נט נישט נישט אזוי ווי any פון די שיטות, אבער ביידע צוזאמען בשעת הדחק און דו האסט נישט קיין אנדערע וועג, און מ'רעדט מסתמא פון א גאליציאנער, ווייל וויפיל קאסט היינט א Betty Crocker? קענסט האבן פאר 20 דאלער, ממילא האט מען מייקל געווען בשעת הדחק. שוין. וואס? צו צאלן דא advertisements פאר bingo זאל מען צאלן געלט, מען קען נישט דא סתם advertise ן פאר free, there is no free advertising. Correct, פאר אלע employees. רב אשי אמר, רב אשי זאגט די ברייתא רעדט אבער אזוי ווי, רעדט טאקע אזוי ווי רב פפא האט געזאגט אז מען האט אפגעווישט די מעלין צווישן איין סימן און צווייטן, אבער די לשון תולין וואס רב חייא האט געזאגט מיינט נישט תולין ביז די גמר השחיטה, און די מציאות פון די סוף השחיטה גייט מכריע זיין. תנאים האבן נישט אזוי גערעדט, ווען מ'זאגט תולין מיינט עס געווענליך א ספק. תולין לעולם משמע האט אלעמאל געמיינט ס'איז א זאך וואס איז א ספק, ס'איז נישט קלאר, ס'איז תלוי ועומד ביז משיח העט קומען תיקו, דעמאלס העט עס קלאר ווערן. נאר לויט רב פפא איז קלאר געווארן שפעטער וואס ס'איז. נאר וואס דען, כ'גיי זאגן אזוי. דער פאל רעדט זיך ביי ונתקנח, מ'האט עס אפגעקלינט צווישן איין סימן און צווייטן, לרב חייא מספקא ליה, ער האט דא א ספק אין די פסק וואס די הלכה איז, צו איז עס די בלוט מכשיר די מעלן אדער נישט, און זיין ספק איז אזוי, די סברת הספק איז אזוי, אי ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף, טאמער ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף, אויב אזוי הייסט די שפריצן בלוט, די געשפריצטע בלוט הייסט דם שחיטה איז עס מכשיר אזוי ווי רבי האט געזאגט, או אינה לשחיטה אלא לבסוף, און ממילא די בלוט הייסט נישט קיין דם שחיטה נאר דם מכה איז עס נישט מכשיר לקבל טומאה. ומאי תולין, וואס איז די לשון תולין מיינט ער צו זאגן אויב דאס האט געטאטשט אנדערע, אויב די מעלן האט געטאטשט תרומה. נאכדעם וואס ס'האט געטאטשט וואס איז געווארן מוכשר לקבל טומאה, so טאמער ס'האט געטאטשט תרומה, טמא'נערהייט, לא אוכלין ולא שורפין, מספק קען מען עס נישט עסן און מען קען עס נישט פארברענען, היות ס'איז א ספק טאמער ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה, אויב אזוי קען מען עס נישט עסן, קען זיין ס'איז תרומה טמאה, אזוי אויך קען מען עס נישט פארברענען אזוי ווי תרומה טמאה, ווייל קען זיין ס'איז נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה און מען טאר נישט פארברענען קיין תרומה טהורה. ומאי בעי ונסמוך על דברי ר' שמעון, לכאורה לויט וויאזוי מ'לערנט יעצט, ר' שמעון העלפט נישט צו בכלל ר' חייא, ווייל ר' שמעון לא מכשיר איז נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה ווייל לשיטתו פון ר' שמעון דם שחיטה איז נישט מכשיר, קומט אויס אז די לעז איז אזוי ווי תרומה טהורה all the way. ר' חייא האט אבער געהאלטן ספיקות ס'איז א ספק טאמער ס'איז געווארן מוכשר אדער נישט און מ'טאר עס נישט עסן מ'טאר עס נישט פארברענען. so בעצם ר' שמעון און ר' חייא האבן א real מחלוקת they don't agree. וויאזוי האט ר' אושעיא מכריע געווען אזוי ווי ר' חייא based אויף ר' שמעון'ס הלכה? זאגט די גמרא there's one common denominator, לענין שריפה מיהא שווה להדדי, פארברענען דאס זיכער נישט, פארוואס? ווייל מר לא שרפיה רבי שמעון האט געהאלטן מ'דארף עס נישט פארברענען ווייל ער האלט ס'איז תרומה טהורה און מ'טאר נישט פארברענען תרומה טהורה, און מר לא שרפיה לרבי חייא האט געהאלטן מ'טאר עס נישט פארברענען ווייל ער האט א ספק, רבי האט אבער געהאלטן איינמאל ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה איז עס fully eligible צו ווערן טמא, לויט רבי גייט מען עס פארברענען, הוה ליה רבי חד וואס מ'דארף עס פארברענען, ואין דברו של אחד במקום שניים פון רבי חייא און רבי שמעון וואס האלטן ביידע פאר אנדערע reasons אבער מען זאל דאס נישט פארברענען והכי קאמר אזוי זאגט רבי חייא כגון זאת די זאך וואס מען איז דא מסופק טאמער די מעלן איז געווארן מוכשר לקבל טומאה אדער נישט תולין גייט מען זיין מסופק און טאמער עפעס איז געווארן טמא פון דעם מעלן לא אוכלין ולא שורפין גייט מען עס נישט עסן נישט קענען פארברענען. בעי רבי שמעון בן לקיש רבי שמעון בן לקיש פרעגט א שאלה צריד של מנחות יעצט ווייסט מען וואס איז א מנחה פול מיט מעהל מען מישט עס אויס מיט oil אסאך מאל מאכט זיך אזא קניידל, ס'ווערט נאס from the outside און inside איז דא א גאנצע ball פון מעהל וואס האט נישט געטאטשט די oil, די oil sealט עס, ס'איז דא א cluster, א clump פון מעהל ארומגענומען מיט oil, אונז ווייסט מיר ס'דא אבער דין פון חיבת הקודש, ווייל ס'איז א חשוב'ע זאך א קרבן, דאס אליינס קען מאכן מוכשר לקבל טומאה. קומט אויס מצד עצמו איז עס נישט מוכשר לקבל טומאה, מצד חיבת הקודש קען עס יא מאכן מוכשר לקבל טומאה even though עס האט נישט געטאטשט די משקה. but ווי ווייט דאס חיבת הקודש take it? מונין בו ראשון ושני קען דאס מאכן א ראשון ושני או אין מונין בו ראשון ושני? אין other words אויב דער קמח איז געווארן טמא מיט א אב הטומאה הייסט דאס א ראשון לגבי טומאה ער זאל קענען מטמא זיין עפעס אנדערש און מאכן א שני? אדער אויב ער איז געווארן א ראשון און ער ווערט א שני קען ער מאכן אנדערע זאכן א שלישי, אדער קען זיין איך רעכן נישט אזוי ווי א ראשון והשני, ער קען נישט מטמא זיין גארנישט, ער איז פסול and that's it, די גאנצע טומאה איז נאר לגבי זיך, דער וואס עסט עס, אז מ'טאר עס נישט עסן און מ'טאר עס נישט מקריב זיין ווי קדשים טמאים, אבער נישט ער זאל האבן די כח מטמא צו זיין אנדערע. און ער איז מסביר די צדדי הספק, כי מהניא חיבת הקודש, ווי ווייט ארבעט חיבת הקודש, נישט אזוי ווי א רעגולער הכשר לקבל טומאה, אז עס זאל קענען מטמא זיין אנדערע, לפסולי גופיה, ער אליינס זאל זיין אסור באכילה, מ'זאל אים נישט מעגן מקריב זיין. אבער למימנא ביי ראשון ושני זאל קענען מטמא זיין אנדערע לא, חיבת הקודש קען זיין גייט נישט אזוי שטארק ס'נישט אזוי שטארק, או דילמא לא שנא קען זיין ניין חיבת הקודש איז א full fledged מכשול לקבל טומאה אפילו ער זאל קענען מטמא זיין אנדערע. אמר רבי אלעזר תא שמע כ'וועל דיר פושט זיין די שאלה פון די פסוק וואס רעדט וועגן הכשר אוכלין לקבל טומאה זאגט די פסוק מכל האוכל אשר יאכל אשר יבוא עליו מים יטמא לערנט מען ארויס פון דא דווקא אוכל הבא במים עסן וואס איז געווארן מוכשר לקבל טומאה דורך די ז' משקאות הכשר איז געווארן מוכשר לקבל טומאה צו קענען מטמא זיין אנדערע, אבל אוכל שאינו בא במים, לאמיר זאגן די מנחות וואס נאר וועגן חיבת הקודש, ס'איז נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה דורך די רעגולער משקאות, לא הוכשר איז נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, אויב אזוי איז נישט דא די דיני ראשון ושני. אמר רבי שמעון בן לקיש, ער איז דאך דער בעל הספק דא, יא? רבי אמר, איז די גמרא מסביר. פרעגט די גמרא, אטו רבי שמעון בן לקיש לית ליה, אוכל הבא במים איז מוכשר לקבל טומאה? ס'איז א אפענע פסוק נאר א זאך וואס איז מוכשר לקבל טומאה, so לכאורה א זאך ווי חיבת הקודש זאל זיכער נישט קענען ווערן קיין ראשון ושני. לכאורה רבי שמעון בן לקיש האט נישט געהאט די ספק נאר לגבי קדשים ווייל חיבת הקודש איז מכשיר לקבל טומאה אן טאטשן די משקה. אבער הכי קא מיבעיא ליה, די שאלה גייט זיין אזוי, ווען א זאך וואס איז געווארן מוכשר פאר קדשים אן קיין משקה, צו זאגן חיבת הקודש כאוכל הבא במים דמי, איז ממש אזוי ווי עס איז געווארן נאס פון וואסער, אויב אזוי האט עס די כח צו מאכן א ראשון און שני, חיבת הקודש איז equal צו רעגולער הכשר לקבל טומאה, או לא, קען זיין ס'איז נישט געגאנגען all the way, און היות דאס איז א שאלה, קיין ראיה פון די פסוק האסט נישט, איך ווייס אז ס'איז נישט, די משקאות ווייס איך, איך פרעג ווי ווייט איז חיבת הקודש? זאגט די גמרא, די גמרא איז מסביר די ראיה. רבי אלעזר נמי, רבי אלעזר האט אויך אזוי פארשטאנען די שאלה, מאיתירא קראי קאמר, פון די יתר הפסוקים פון די איבריגע פסוקים וויל ער פושט זיין די ספק, מאכט ער, לאמיר זען, די כתוב שטייט אין פסוק וכן יתן מים על זרע ונפל מנבלתם, ס'וועט פאלן א נבילה פון די שמונה שרצים וואס שטייט דארטן פריער אין די פרשה עליו אויף דעם מאכל, טמא הוא לכם וועט עס זיין טמא, so די תורה האט אונז דא געזאגט אז א מאכל ווערט מוכשר לקבל טומאה ווי אזוי? דורך משקאות. אויב אזוי מכל האוכל אשר יאכל, למה לי, וואס דארפסטו האבן די נעקסטע פסוק מכל האוכל אשר יאכל אשר יבוא עליו מים יטמא, וואס דארפסטו האבן נאך א פסוק, ל' ו' עמוד ב', לאו לכאורה למעוטי חיבת הקודש אז ס'קען נישט מאכן קיין מכשול לקבל טומאה ווייל ס'נישט געווארן נאס פון קיין משקאות. זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין ראיה לוי, די עקסטרע פסוק קומט נישט ממעט זיין א הכשר דורך חיבת הקודש, נעם עס אריין איז חיבת הקודש equal אזוי ווי א זאך וואס איז געווארן הכשר לקבל טומאה דורך משקאות. איך דארף האבן ביידע פסוקים, אחד מכל האוכל אשר יאכל דארף איך האבן אז די הכשר בטומאת מת, אז א אוכל ווערט נישט טמא במת נאר טאמער עס איז געווען מוכשר לקבל טומאה פארדעם אדער דורך חיבת הקודש, ואחד די צווייטע פסוק וכיתן מים על זרע דארף איך האבן בטומאת שרץ אז דווקא אוכלים וואס זענען מוכשר לקבל טומאה קענען ווערן טמא דורך א שרץ. פארוואס דארפסטו האבן סיי א מת און סיי דורך א שרץ? איז צריכה. די אש ווען טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען די פסוק לגבי טומאת המת וואלט איך געזאגט התם הוא דבעי הכשר, דארט ביי טומאת מת דארפסטו האבן אז די עסן זאל קודם זיין certified דורך הכשר לקבל טומאה דורך משקאות, משום דלא מטמא בכעדשה, און זעהן מיר אז די תורה האט מיקל געווען ביי א מת, א קליינע שיעור טומאה פון א עדשה א שטיקל פון א פינגער א tip of a finger פון א מת גייט נישט מטמא זיין, ס'דארף זיין at least א כזית, ממילא האט די תורה אויך מיקל געווען ס'גייט נאר קענען ווערן טמא ס'גייט נאר מטמא זיין טאמער ס'איז געווארן really מוכשר לקבל טומאה. אבל שרץ, א שרץ וואס איז סאך הארבער, דמטמא בכעדשה אפילו מיט א קלענערע שיעור, אימא לא ליבעי הכשר ס'דארף בכלל נישט ווערן מוכשר לקבל טומאה, אפילו א שרץ קען נישט מטמא זיין נאר א מילא דארף איך האבן די פסוק זאל מיך זאגן אז אפילו א שרץ קען נאר ווערן טמא טאמער ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה. ואי אשמעינן שרץ, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען שרץ וואלט איך געזאגט משום דלא מטמא טומאת שבעה, ווי לאנג ווערט מען טמא פאר א שרץ? איין טאג, יא ביז מ'גייט אין מקווה ס'דא הערב שמש, ממילא האט די תורה מיקל געווען אה, ס'האט ווער ס'ווערט נישט מטמא נאר טאמער ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה, אבל מת, טומאת מת איז סאך הארבער, דמטמא טומאת שבעה, אימא לא ליבעי הכשר ס'זאל קענען ווערן טמא אפילו אויב ס'איז נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, צריכא דארף מען האבן ביידע פסוקים לגבי הכשר, סיי ביי טומאת מת סיי ביי טומאת שרץ, דארף מען ביידע ארויסשרייבן פאר דעם האט מען געדארפט האבן צוויי פסוקים, on that note, sorry for finishing a little early, have a wonderful evening, thank you for listening, have a wonderful שבת. יעצט האלט מען די גמרא דף ל"ו עמוד ב', מתיב רב יוסף. אפאר שורות פון אויבן, בערך אכט שורות פון אויבן, מתיב רב יוסף רב שמעון אומר, לאמיר לערנען לערנען נישט מסובי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מיין חודש תחת sponsors רבי שלמה טויבעל פאר די תורה ולמדיה, לערנען נישט מיט זיין זיידע רבי אהרן בן רבי יחיאל, די רעסט פון די משפחה וואס איז אויסגעהארגעט געווארן פאר די צווייטע וועלט מלחמה, רבי קלמן ענגלבערג, לערנען נישט מיט זיין טאטע רבי ניל פנחס, בן רבי יעקב דוד עליו השלום. סאו אונז האבן געהאט א ריש לקיש האט געזאגט א ספק, א זאך וואס איז געווארן טמא אלס הכשר חיבת הקודש, in other words די פאקט אז ס'איז א הייליגע זאך דאס האט עס געגעבן די הכשר צו ווערן מוכשר לקבל טומאה, ווי ווייט האט עס באקומען אלע דיני טומאה, אפילו מטמא צו זיין אנדערע זאכן א ראשון און א שני, אדער דווקא פאר זיך אז ער ווערט ער ווערט פסול. סאו מתיב רב יוסף. רב אלעזר האט געהאלטן א קשיא אויף רב יוסף פרעגט א קשיא אויף די שיטה פון רב אלעזר פון אונזער משנה. סאו האבן געלערנט רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אינו שוחט הבהמה חיה ועוף, even though עס איז נישט ארויס קיין שום בלוט בשעת די שחיטה, הוכשרו בשחיטה איז געווארן מוכשר די עצם שחיטה איז מכשיר לקבל טומאה, איז משמע פון רבי שמעון'ס ווערטער אז הוכשרו מיינט completely דורך די שחיטה ואפילו למימנא בהו ראשון ושני, אפילו ער זאל קענען ווייטער מאכן די אנדערע א ראשון ושני. אבער לויט רבי אלעזר, די פסוק איז ממעט די הכשר חיבת הקודש פון די הכשר גמור, ס'האט נישט די full qualifications, די full כוחות, ווייל ס'איז נישט דורך א משקה, נאר א משקה קען מאכן fully certified מטמא צו זיין אנדערע, אמאי, פארוואס איז די שחיטה מכשיר לגמרי? והא לאו אוכל הבא במים הוא, ס'קומט דאך נישט דורך וואסער, אויב אזוי איז עס נישט די רעגולער הכשר. גייט מען מוזן זאגן אז אפילו הכשר שלא על ידי משקה קען יא קען יא מאכן qualify, קומט אויס אז חיבת הקודש קען אפילו מאכן א ראשון און א שני, דאס איז אזוי ווי די צווייטע צד פון די ספק פון ריש לקיש, נישט אזוי ווי רבי אלעזר. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, אתאי, די חכמים האבן געמאכט זייער דין פון די הכשר פון שחיטה לויט רבי שמעון, כהכשר מים, אזוי ווי וואסער, ממילא האט עס יא די כח פון א ראשון ושני, אבער נישט מן התורה. און מדרבנן איז נאר דרבנן'דיגע הלכה, דער פסוק איז טאקע ממעט די full fledged זאך, any זאך וואס איז נישט על ידי משקין, און that includes שחיטה as well לויט ר' שמעון, און סיי חיבת הקודש, so whatever it doesn't have איז נאר מדרבנן. so ר' שמעון זאגט אז שחיטה איז מכשיר אפילו צו מאכן א ראשון ושני, נישט מן התורה, נאר מדרבנן. ר' אלעזר האט נישט גערעדט וועגן דרבנן'דיגע הלכות, ער האט געוואלט וויסן מן התורה, what qualifications does it have, ער איז מודה אז מדרבנן על כל פנים קען עס מאכן א ראשון ושני אפילו אויב ס'איז נישט דורך משקין. אמר רבי זירא תא שמע איך האב דערוועגן א ראיה פון א ברייתא, הבוצר לגת, ער שניידט טרויבן, ער לייגט עס אריין אין baskets, מען גייט עס נעמען צו די wine press, מען גייט מאכן וויין, די דזשוס רינט ארויס און ס'מאכט נאס די טרויבן וואס זענען אין די basket, now האט ער געוואלט ס'זאל ווערן נאס? זיכער נישט, ער וויל האבן די וויין וואס גייט זיין qualified וויין, so ס'איז נישט נוח לו מיט וואס ס'רינט ארויס. so שמאי אומר, שמאי אליינס, נישט בית שמאי, שמאי אומר, שמאי זאגט הוכשר מדרבנן איז עס געווארן מוכשר לקבל טומאה. הלל אומר לא הוכשר היות ער וויל עס ס'גייט אין די garbage, די דזשוס וואס קומט ארויס, he is not happy with it, ממילא האלט ער אז ס'ווערט נישט מוכשר אפילו מדרבנן. ושתק ליה הלל לשמאי, הלל האט געשוויגן און he agreed basically, ער האט מודה געווען צו די ווערטער פון שמאי. So פאר מ'גייט ווייטער, די גמרא אין שבת זאגט פארוואס רעכנט מען נישט אויס די מחלוקת צווישן די הלכות, פון די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל וואס מען פסק'נט אזוי ווי שמאי, why is that not on the list, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, איז די גמרא מסביר דארטן אז דארט רעכנט מען אויס נאר די זאכן וואס הלל איז געבליבן מיט זיין שיטה, גראדע מען האט נישט געפסק'נט אזוי ווי אים, דארט ווי ער איז מודה צו שמאי, that doesn't qualify for that list, אונז רעדן מיר פון זאכן דארטן אין שבת, זאכן וואס הלל האט זיך געדינגען מיט שמאי און מען האט געפסק'נט אזוי ווי שמאי. אבער לכאורה אמאי, פארוואס איז מוכשר געווארן whatever איז אין די basket? והא לאו אוכל הבא במים הוא, even though די דזשוס איז liquids, אבער עס איז נישט לרצון הבעלים, האט עס נישט די qualifications פון fully qualified liquid, אויב אזוי וואלט עס נישט געדארפט קענען מטמא זיין. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבי זירא, עשאוהו כהכשר מים ומדרבנן, די חכמים האבן עס געמאכט אזוי ווי וואסער, מדרבנן ביסט גערעכט נישט מדאורייתא. רבי אלעזר again רעדט וועגן דיני תורה, און ער האלט אז ביי די זאך איז נישט, ס'איז נישט קיין qualified, certified, מים, ס'איז נישט די ריכטיגע משקה, אויב אזוי מן התורה איז עס נישט מטמא. אמר ליה רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט צו אביי, אמינא לך אנא, איך האב דיך געזאגט אז רבי שמעון אין אונזער משנה איז משמע הוכשר בשחיטה, לכאורה קען מען פושט זיין די ספק פון ריש לקיש against רבי אלעזר, ואת אמרת לי עשאוהו כהכשר מים, דו האסט מיר געזאגט okay ס'איז נישט מן התורה, מ'זעט טאקע ס'ווערט מוכשר לקבל טומאה, אבער ס'איז נאר מדרבנן. ואמר לך רבי זירא, מ'קען ברענגען א ראיה פון די דין פון א בוצע לגת ווי מ'קוועטשט די טרויבן דארט און מ'לייגט עס אין די basket, ואמרת לי דו האסט נאכאמאל געענטפערט די זעלבע תירוץ, עשאוהו כהכשר מים, חכמים האבן עס געמאכט פאר די רבנן אז ס'איז מוכשר לקבל טומאה נאר מדרבנן נישט מן התורה. קומט אויס מ'האט געמאכט די שחיטה אין די גאס אזוי ווי א full fledged מדרבנן, אבער ס'איז א full fledged ס'הייסט א משקה. now לר' שמעון בן לקיש, לגבי ספק ר' שמעון בן לקיש לגבי חיבת הקודש נמי, לכאורה קען מען אויך זאגן אז עשאוהו כהכשר מים, ביסט גערעכט מן התורה נישט, אבער מדרבנן האט מען עס געמאכט אזוי ווי וואסער. So וואס האט ריש לקיש געפרעגט אויב חיבת הקודש וועט העלפן דארטן ביי די ball פון מעהל מיט די oil ביי די מנחה, טאמער ס'קען מאכן א ראשון אדער שני. ס'איז קלאר לכל הפחות דאס איז קלאר, חיבת הקודש מדרבנן קען עס מאכן א ראשון ושני. So אויב אזוי איז מען לכאורה גערעכט מען קען פושט זיין די שאלה פון ריש לקיש טאמער at least מדרבנן קען עס מאכן א ראשון ושני. אמר ליה האט אביי געזאגט צו ר' יוסף ואטו רבי שמעון בן לקיש ליתלות קמיבעיא ליה, די ספק ריש לקיש איז נישט געווען טאמער עס איז אזוי ווי א דין דרבנן, תרומה וקדשים זענען געווארן טמא דרבנן גייט מען נישט פארברענען, פארוואס? ווייל מן התורה it's qualified מען פארברענט נישט סתם אזוי תרומה פאר גארנישט, וואס דען גייט מען טון מיט דאס? מען גייט עס לאזן דארטן ליגן תולעים, מען גייט עס נישט עסן ווייל עס מדרבנן איז עס טמא, מען גייט עס נישט פארברענען ווייל מן התורה איז עס נישט טמא. די ספק פון ריש לקיש איז געווען די ball פון מנחות, די מעהל מיט די oil וואס טאמער ס'קען מטמא זיין אנדערע זאכן מדרבנן, איז ער נאר מסתפק טאמער מ'גייט עס פארברענען, איז נישט געווען קיין שאלה אויב מ'גייט עס פארברענען, אדער די שנייצער וואס ער האט געקלערט איז טאמער ס'איז תולין מדרבנן איז די קדשים טאמער ס'איז מותר באכילה. now ריש לקיש האט נישט געהאט קיין שאלה מיט דעם, פארוואס? ווייל ער האלט קלאר אז די ball פון מעהל לכל הפחות מדרבנן איז גייט עס זיין טמא, איז מוכשר לקבל טומאה איז עס זיכער אסור צו עסן, מ'קען עס נישט עסן, מדרבנן at least קען מען זיכער נישט עסן. כי קמיבעיא ליה, וואס איז די שאלה פון ריש לקיש די בעיא פון ריש לקיש איז געווען, לשרוף טאמער מ'קען עס פארברענען אזוי ווי די דין מדאורייתא, מדאורייתא ווען א זאך ווערט טמא פארברענט מען עס, איז א שאלה לגבי די מעהל מדרבנן טאמער מ'קען עס פארברענען אדער נישט, האט די שאלה געווען, חיבת הקודש does it make it all the way, איי ממילא די צריד המנחות די ball פון מעהל מאכט א ראשון ושני מדאורייתא ממילא גייט מען עס פארברענען, אדער קען זיין מן התורה מאכט עס נישט fully full fledged נאר גענוג אז ס'קען פסל'ן די קדשים פאר זיך, ס'קען אבער נישט מאכן קיין ראשון ושני נאר מדרבנן, און ממילא whatever דאס מיך דא גענטפערט גייט נישט פושט זיין די ספק. זאגט אבער די גמרא מכלל פון דעם קומט אויס אז די חיבת הקודש מדאורייתא, לויט אביי'ס ווערטער קומט אויס ריש לקיש האט געהאט די שאלה טאמער חיבת הקודש קען מטמא זיין אנדערע מן התורה, אבער ס'איז פשוט פאר ריש לקיש אז הכשר חיבת הקודש מדאורייתא פאר זיך אליינס גייט יא קענען מטמא זיין, די שאלה איז אויב ס'האט די כח אפילו אויף ווייטער. So אויב אזוי גייט עס קענען, גייט מען דאס פארברענען, right? די חיבת הקודש קען מען מאכן פאר די ball אליינס, מען גייט עס פארברענען. מנלן, וויאזוי ווייסטו, ווי אין א פסוק זעסטו אז חיבת הקודש works אז מען זאל עס קענען פארברענען? אילימא וועסטו וועלן זאגן, מילכסיב ווייל שטייט אין פסוק ביי די קרבן שלמים הבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל באש ישרף, אויב אזוי זעהן מיר פון דא אז בשר קדשים וואס איז געווארן טמא דארף מען פארברענען. now קודם דארף מען זעהן, דורך process of elimination, ווער זאגט די פסוק רעדט דא וועגן חיבת הקודש אז דו גייסט דאס נוצן אלס א ראיה אז מען קען טאקע פארברענען פון חיבת הקודש. now האי בתר דאתכשר במים, מיט וואס איז דאס געווארן מוכשר לקבל טומאה? אילימא דאתכשר בדם בדם השחיטה, והאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן מלאים לקדשים שאינו מכשיר, אז ביי קדשים גייט עס נישט מכשיר לקבל טומאה, בלוט פון קדשים קען נישט מכשיר לקבל טומאה, שנאמר שטייט אין פסוק לגבי די איסור אכילת הדם, לא תאכלנו על הארץ תשפכנו כמים, עס נישט קיין בלוט, נאר וואס דען גיס עס אויס אויף די ground, נאר די תורה האט דא צוגעגליכן בלוט צו מים. צו לערנען אז דם הנשפך כמים מכשיר, דווקא בלוט וואס גייט אין די garbage אזוי ווי וואסער, דאס איז מכשיר לקבל טומאה, אבער שאינו נשפך כמים אינו מכשיר, א זאך וואס איז נישט מכשיר לקבל טומאה, א זאך וואס גייט נישט אין די garbage גייט נישט מכשיר זיין לקבל טומאה. אויב אזוי די דם קדשים, וואס דארף מען טון מיט דם קדשים? מען לייגט עס אריין אין א כלי, מען גייט עס שפריצן אויפן מזבח, it doesn't go to waste. אויב אזוי האט עס נישט די qualifications פון וואסער צו קענען מכשיר לקבל טומאה. אויב אזוי ווען די פסוק רעדט וועגן בשר שלמים וואס איז געווארן טמא, רעדט מען זיכער נישט אז ס'איז געווארן מוכשר דורך די דם שחיטה. אלא נאר וואס דאן let's try something else. דאיתכשר במשקה בית מטבחיא. אין די צפון זייט פון די מזבח פון עזרה איז געווען דארטן א kitchen, א professional kitchen, דארט האט מען געקלינט די שטיקלעך פלייש. מען האט עס אראפגעלייגט אויף marble, שטיקלעך פון marble צו האלטן קיל, און נאכדעם האט מען עס אפגעשווענקט מיט וואסער. so אפשר די וואסער וואס מען האט אפגעשווענקט די קדשים פלייש, קען זיין דארט איז געווארן מוכשר לקבל טומאה. עס קען נישט זיין, ווייל והאמר רבי יוסי ברבי חנינא, משקה בית מטבחיא, די וואסער פון די kitchen, לא דיין שהן דכן, נישט גענוג אז זיי זענען ריין, זיי האבן נישט קיין דין טומאה, אלא שאין מכשירין, זיי קענען אפילו נישט מכשיר זיין אנדערע זאכן, קומט אויס, דער וואסער קען נישט זיין וואס האט מכשיר געווען דער קרבן צו ווערן מוכשר לקבל טומאה. וכי תימא אפשר זאל מען זאגן אז די וואסער אז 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 וואסער טאקע קען נישט ווערן מוכשר לקבל טומאה דארטן, אבער תרגמה אדם, דווקא די די דין וואס שטייט דארטן אז די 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 פלייש ווערט ווערט מוכשר לקבל טומאה קען יא זיין לגבי וואסער, וואסער קען עס יא מכשיר זיין, בלוט קען עס נישט מכשיר זיין. רבי יוסי האט געזאגט, די kitchen מאכט נישט מוכשר לקבל טומאה. קען זיין תרגמה אדם דווקא אויף בלוט, אבער וואסער קען יא מאכן מוכשר לקבל טומאה. זאגט גמרא עס קען נישט זיין, פארוואס? ווייל וואס האט רבי יוסי ברבי חנינא געזאגט? וואס איז די לשון? והוא משקה קאמר, משקה, לאמיר זאגן just to make it clear, איז א לשון רבים, right? Multiples גייט מיט א יוד. אויב אזוי איז צוויי זאכן, וואסער מיט בלוט, און אויף ביידע איז געשטאנען אז ס'איז נישט מכשיר לקבל טומאה. טאמער ס'וואלט געמיינט איינס וואלט געשטאנען משקה מיט א סגול, וואלט עס געמיינט איינס וואלסטו געקענט זאגן okay דאס רעדט זיך וועגן בלוט דא רעדט זיך וועגן וואסער, היות ס'שטייט א לשון רבים מיינט עס ביידע, so קען נישט זיין די פלייש איז געווארן מוכשר לקבל טומאה מיט די וואסער אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן. אבער מ'זעט דא א יסוד, די ווארט משקה מיט א סגול איז א לשון יחיד, משקי מיט א יוד משקה איז א לשון רבים. ר' דוד שמואל לערנט אסאך מיט א איד הייסט ר' אלעזר גאלדמאן א ברודער פון ר' אברהם חיים לחיים ר' משה גאלדמאן עליו השלום, על כל פנים א איד א גרויסער תלמיד חכם, האט ער געזאגט אז ברוך שאמר זאגט מען המהולל בפה עמו בפה א סגול א singular לויט וויאזוי מען שמועסט דא אבער לויט מען רעדט וועגן די אידישע פאלק וואלט געדארפט שטיין בפי עמו די גאנצע אידישע פאלק פארוואס שטייט דארטן א לשון יחיד? דאס שטייט אין מגן אברהם סימן ע"א אז די ברכה פון ברוך שאמר איז האבן אנשי כנסת הגדולה מתקן געווען דורך א פיסקא א צעטל שנפל מן השמים וואס איז געווען די נוסח פון די ברכה פון ברוך שאמר. שטייט דארטן אז ס'איז געווען exactly פ"ז תיבות, 87 ווערטער, און די סימן אויף דעם איז די פסוק אין שיר השירים ראשו כתם פז, די אנהייב פון פסוקי דזמרה, דאס איז ברוך שאמר, איז פז 87 ווערטער ממילא איז א רמז ס'דארף זיין פ"ז. זאגט ער, האט ר' אלעזר געזאגט אז קען זיין פאר דעם זאגט מען בפה עמו, נישט בפי עמו, בפה בגימטריא 87, פאר דעם האט מען אנגעכאפט א לשון דווקא בפה מרמז צו זיין אויף די 87. 87 ווערטער, ברוך שאמר איז 87 אותיות, 87 ווערטער, יא, נישט 87 אותיות. זיי, נעם א סידור, ביסט דא אין א בית מדרש, דא סידורים. מיט די כולל איז 88. געוואלדיג. שכוח. וואס טוהן מיט 241? אמן, okay, שוין. קומט אויס לכאורה אז בשר השלמים וואס די פסוק רעדט וועגן איז נישט געווארן מוכשר דורך משקה נישט דורך דם שחיטה נישט דורך משקה פון בית מטבחיים so ווי אזוי איז עס געווארן הכשר לקבל טומאה? אלא לאו גייט מען מוזן זאגן by process of elimination אז ס'איז געווארן הכשר דאיתכשר בחיבת הקודש אז דאס איז די מקור פון ריש לקיש אז חיבת הקודש איז מכשיר די קדשים צו ווערן טמא מן התורה. פרעגט די גמרא ודילמא, קען זיין די פסוק וואס רעדט דארט וועגן די פלייש, כדרב יהודה אמר שמואל ווען מ'רעדט וועגן א similar זאך, דאמר רב יהודה אמר שמואל, וויאזוי ווערן בשר קדשים מוכשר לקבל טומאה, כגון שהיתה לו פרה של זבחי שלמים, מ'האט א קי וואס ער האט מקדיש געווען פאר א קרבן, והעבירה בנחל, ער האט עס דורכגעפירט אין א טייך אויפן וועג צו די בית המקדש, גלייך פאר די שחיטה, שחטו האט געשחט'ן די בהמה, ועדיין משקה טופח עליה, די original חסידישע שחיטה, מען האט גענומען די קי, מען האט עס גע'טובל'ט אין די מקווה פארדעם, און ער געט זיך א שאקל, ס'שפריצט פון אלע זייטן. אויב אזוי, בשעת מען ציט אראפ די פעל, טראפט נאך אראפ וואסער אויף די פלייש, און דאס האט מכשיר געווען לקבל טומאה. האסט א וועג ווי אזוי ס'קען ווערן מוכשר לקבל טומאה אן חיבת הקודש. זאגט די גמרא okay, די ראיה פון די פסוק אויף בשר אשר יגע לכאורה נישט קיין גוטע ראיה, זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען א צווייטע מקור, אז חיבת הקודש איז מן התורה פון די צווייטע חלק פון די פסוק, אלא מסיפא, סוף פון די פסוק שטייט דארטן והבשר כל טהור יאכל בשר, שטייט אין א ברייתא די ווארט והבשר לכאורה איז איבריג ווייל אנהייב שטייט שוין אין פסוק והבשר אשר יגע ווייסט אז מען רעדט וועגן בשר קדשים, נאר וואס דען לרבות עצים ולבונה די בשמים וואס מ'איז מקטיר צוזאמען מיט די מנחה און מיט די אנדערע סימני הקטורת, אז זיי זענען מקבל טומאת אוכלין אזוי ווי פלייש. אבער לאמיר טראכטן, עצים ולבונה בני אכילה נינהו, ס'איז נישט קיין edibles, אויב אזוי פארוואס ווערט עס מוכשר לקבל טומאה? אלא נאר וואס דען, חיבת הקודש מכשירה להו ומשוויה להו אוכל, די חיבת הקודש, די פאקט אז ס'איז א קרבן, ס'איז א זאך וואס מ'דילט אין בית המקדש, דאס מאכט עס מוכשר לקבל טומאה. אויב אזוי היות מ'זעט אז מ'האט געדרשנט מרבה צו זיין העלצער און בשמים חיבת הקודש, הכא נמי לגבי אלע קדשים וואס זענען נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה דורך משקאות, גיי איך זאגן חיבת הקודש מכשרתו אז ס'זאל ווערן מוכשר לקבל טומאה אפילו אן קיין משקה. איך זע ווי גרויס חיבת הקודש איז, ס'קען נעמען א שטיקל האלץ לבונה און מאכן פאר עסן און מאכן מוכשר לקבל טומאה, איז זיכער ס'קען נעמען א מאכל און מאכן מוכשר לקבל טומאה. דאס איז די מקור פון ריש לקיש אז חיבת הקודש איז א דאורייתא'דיגע הלכה און די קדשים זענען טמא געווארן דורך דעם ווערן פארברענט אזוי ווי אלע קדשים וואס ווערן פארברענט אין די תורה. לאמיר זיין עמוד א'. פרעגט די גמרא מאי, וואס איז די הלכה? סאו back, so האבן מיר געברענגט א מקור אז חיבת הקודש קען מאכן די זאך זאל ווערן מוכשר לקבל טומאה, אבער ווי ווייט גייט עס? איז יעצט די שאלה אזוי, כי מהנדיר חיבת הקודש לפסילא דגופיה פאר זיך אליינס, פאר די פלייש אליינס, ער אליינס ווערט אסור באכילה, מען דארף עס פארברענען, אבל למימנא ביה ראשון ושני, דאס זאל מאכן אנדערע זאכן פאר ראשון ושני לא, קען זיין ס'איז נישט גענוג שטארק, אדער אדער קען זיין, לא שנא, ס'קען מכשיר זיין אנדערע אפילו צו מאכן א ראשון און א שני, די גמרא ענדיגט צו, תיקו מ'בלייבט ביי א שאלה, מ'קען נישט פושט זיין די שאלה. קומט אויס אונז האבן דא דריי נקודות, צוויי זענען געווארן קלאר מיט א פעסטקייט, און איינס איז געבליבן מיט א ספק. number one, א זאך וואס איז הוכשר על ידי חיבת הקודש, מן התורה גייט ווערן טמא און מ'גייט עס פארברענען. number two, ער זאל מטמא זיין אנדערע מאכלים, דאס איז זיכער מדרבנן קען ער יא. די שאלה גייט זיין אויב ער קען מן התורה מטמא זיין אנדערע אדער נישט, אויף דעם בלייבט ער ביי א תיקו. און דערנאך לאמיר דאנקען רבי יאסל בלאטניק פאר די מעלה אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער. משנה ל' ז'.